Apre sa evennman ki ti ena dernie fwa la, kot enn group bann extremis, e ti gagn konfrontasion avek zot, e zot ti pe record, zot finn record, zot finn demann mwa konsernan mo krwayans. Letan mo finn mansionn konsernan Allah Wahid, Allah tousel, mo pa met personn asosie avek li, zot met sa lor Facebook e zot esey ridikiliz mwa mem. Bon, pa fer nanye, kom zot ridikiliz mwa, pourvi lemesaz finn pase. E zot stratezi se met bann fos akizasion. Alor, li enn devwar lor mwa mem pou nou sey reponn a bann fos akizasion ki zot pe met lor nou la. E kot dernie fwa, kot mo ti fer enn video ankor, mo ti explik zot, se zame, a okenn moman, zot pa pou kapav dir ki nou pe dir nou pa aksepte Profet Muhammad, oubien nou pe insilte Profet Muhammad. Sinpleman, nou pa pe dakor avek bann kiksoz ki zot finn ekrir 200 bann ane apre, zot finn ekrir boukou bann kiksoz manti. Parey kouma enn dimoun dan mo lepok inn aksepte mwa, me 200 an apre, zot ekrir bann kiksoz lor mwa, bann kiksoz ki zame mo'nn dir, zame mo'nn fer, zot ekrir lor mwa. Se sa lanze. Me azordi, mo pou introdwir zot seki kiksoz ki bannla kasiet, zot pa montre ou dan Koran. Mo pou vini, mo pou montre zot ou sa dan Koran, konsernan Allah Wahid. Ok? Din Allah versus bann sek islamik. Allah Wahid, ou kapav trouv bann referans dan Koran, vwala bann referans la, zot kapav not li. E mo pou lir li avek zot bann referans la, tradiksion. Sapit 40, verse 12. Se parski kan apel Allah wahdahu, zot fer kafara, zot rebele, e kan met enn asosie avek li, zot amenn iman, lafwa. Tre sertennman, le zizman pou Allah, le pli o, le pli gran. Sapit 7, verse 70. Zot dir, eski to pe vinn avek nou pou nou servir Allah wahdahu e abandonn seki nou papa ti pe servir? Amenn lor nou seki to finn promet nou, pinision, si vremem to parmi bann veridik. Sapit 39, verse 45. E kan mansionn Allah wahdahu, ranpli avek degou leker de bann ki pena lafwa dan lavi fitir, e kan mansionn bann andeor de li, zot rezwir. Sapit 60, verse 4. Kan zot finn dir a zot pep, sertennman nou lwin avek zot, e de seki zot servir andeor d'Allah, nou rezete, e ki koumans ant nou e zot lennmite e ostilite pou tou letan, ziska ki zot amenn lafwa lor Allah wahdahu. Ok? E nou finn dir toutswit, apre Allah wahdahu, nou finn dir, pli gran pese ki bann mizilman finn komet, se divizion. Se atraver divizion ki zot finn, azordi, Palestinn, Birmani, Lasiri, pli gran pese, kouma mo ti montre zot ki Profet Aaron, kan li ti an konfrontasion avek idolatri, avek divizion, li prefer pa fer nanye. Parski pou li, petet, li finn trouv divizion la pli grav ki idolatri. Azordi, vwala, malgre bann sek, pou mwa, mo krwayans, kan li baze depi dan Koran, mo respekte zot tou. Dan Koran dir nou respekte tou bann plas, pa zis masjid, bann legliz, bann sinagog, bann tanp ki pe mansionn nom Allah, Ledie, respekte zot. Mo mars dapre la. Se pou sa ki mo pa ti pe an konfli avek personn, parski nou finn aprann a viv avek, nou ti pe viv avek tou. Me ziska enn bann ki pe vini, pe vinn e amenn leterer dan enn pei de drwa, dan Lil Moris. Alor nou finn fer nou devwar pou nou defann nou bann drwa imin e nou bann drwa konstitisionel. Wi, konsernan bann sek, mo donn zot bann verse la, bann ayat la, e vwala, zot kapav not li. Sapit 3, verse 103, 23, 52 a 54, 3, 105, 6, 159. E vwala, bann sek islamik, zot, nou ideolozi baze lor Allah Wahid. Zot, zot ideolozi baze Allah, plis profet, plis sahaba, plis tabein, plis tabe tabein, plis bann ansien alim, plis bann nouvo alim ki azordi pe vinn tir bann fatwa, bann fatwa ki pe met fer dezord plito lor later. Sapit 3, verse 103. Soude zot tou ansam avek lekab d'Allah e pa divize. Sapit 23, verse 52 a 54. E sertennman zot oumma li enn sel oumma, e se mwa zot rob, e alor per mwa. Me zot finn kas sa komannman la ant zot pou form bann sek, tel ki Sunna Jamaat, Tabligh, Tawhid, Salafi, Shia, Ahmadiyya. Sak parti pe rezwir lor seki ena avek zot. Les zot lor seki zot pe fer aksion ziska enn sertenn tan. Sapit 3, verse 105. E pa vinn kouma bann ki divize e diverze, apre ki finn vinn ver zot laprev kler. Se pou zot mem ki ena enn gran pinision. Sapit 6, verse 159. Sertennman, bann ki finn diviz zot din e vinn bann sek, tel ki Sunna Jamaat, Tabligh, Tawhid, Salafi, Shia, Ahmadiyya, twa, o Profet Muhammad, to pena nanye afer avek zot. Zot komannman li ver Allah, answit li pou anons zot seki zot ti pe fer. Bon, bann ki met asosie avek Allah, e sapit 12, verse 106. E pa pou amenn iman laplipar parmi zot lor Allah, san ki zot met asosie avek li. Se pou sa ki parfwa zot ale, zot met Allah, e isi avek zot met enn lot nom egal. Non, Allah Wahid, Allah so nom li lao tou. Nou pa pou kapav met nanye egal avek Allah. Sapit 39, verse 3. Bann ki pran andeor de li, Allah, bann awliya. Zot dir, nou pa servi zot exsepte pou rapros nou pli pre avek Allah. Ok? Bon, azordi la, depi ki Lil Moris finn dekouver, vwala enn Koran ki sot depi Larabi Saoudit, swadizan propriyeter lang arab. Kan zot koumanse, premie sapit, premie aya, se sa, mo'nn poz bann la kestion, tou sa bann alim la, mo'nn avoy zot let ofisiel, mo'nn fer enn video, le 3 mars, pou fer 3 an, mo ti donn zot 3 an letan pou esey explik mwa sa, mo mars ar zot 40 bann lane. Mo finn dir zot kouma touzour bann tradikter internasional finn fer erer lor sa premie tradiksion la, premie aya. Donk, tou sapit koumans par sa ayat la. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Premie zafer, li mem zot pa pe konn lir li bien, mo pe bizin vinn explik zot kouma lir li. Ena trwa nom Allah ki bizin prononse bien. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mo dir zot, si zot explik mwa sa, mo mars ar zot 40 bann lane. Me ziska ler, personn. E zot finn dir mwa, eski mo pou viv 40 bann lane? Be kan lakour donn enn santans enn dimoun 45 an prizon, pa kone sa. Me mwa, mo pe pran langazman si lontan ki mo viv. Alor, mo pou vinn explik zot sa le 3 mars, premie ayat dan Koran. E mo dir zot, lot fwa la, mo get enn post dan zot group, sa mem group, sa group ki zot pe dir rod touy dimoun la, dan sa group la, ti ena enn dimoun pe fer koment, pe dir kouma ti ena enn Maulana. Maulana la, li ki linn fer, linn pran plis ki 100 000 roupi avek zot, swadizan pou tret bann zafer sorselri. Ok? Plis lor la, linn fer enn travay, kone ki travay danzere, mo'nn bien koler kan mo'nn trouv sa. Linn rod fer enn travay pou touy sa tifi, sa mama la so tifi, enn tifi, anfin, bien tipti. Letan mo'nn gete, lerla mo dir, non, be, tousala bann la pe kouyonn dimoun. Get komie pe vini zordi, swadizan pe vini fer biznes sardinn lor dimoun, zot pa finn konpran nanye. E dapre Koran, dir ou kouma Profet Muhammad pa ti ansorsele. Dapre Hadis, pe dir ou kouma Profet Muhammad ti ansorsele. E se zot pou swazir, se zot pou swiv Koran. E mo pou prouv zot dan Koran vremem kouma pou konbat lafors lemal, sorselri, e zot pou trouve ki vremem Allah finn koz vre, kan mo pou explik zot premie ayat dan Koran. Prouve, mo pou prouv zot, pa explik zot, prouv zot. Vre tradiksion, premie ayat dan Koran, depi ki Lil Moris finn dekouver azordi ki enn reformater pe vinn explik zot sa. Aster zot, zot gete, sipa zot pou kontign ridikile, zot pou kontign, pe inport ki zot pou dir lor mwa, sa pa fer mwa ni so ni frwa. Mo dormi pli bien parski Allah wahdahu avek mwa, li pe protez mwa, nanye zot pa pou kapav fer, enn brin seve zot pa finn kapav touse, enn brin seve zot pa pou kapav touse. Par Allah wahdahu. Mersi.